Hi everyone, apuni kan sob di ami laga channel di welcome kori ase. Achibi ami last video di market di washing machine do category tinta ase. Ekta do fully automatic top load aro fully automatic front load aro ekta do eti daga do semi washing machine itu ase. Itu category tinta de moi last video di fully automatic top load laga explain kori dishi aro achido explain kuribole taka do semi washing machine ase. Etu ekta budget friendly ekta ase de etu laga machine do itu yati 6 kg bara logina 14 kg tak pai jabo aro bishi manu bara afford kuribole pare kidole boisa do iman tam do no etu laga na to etu laga bishi manu bara janigina ase kiniga use koribo aro yati ki features kan ahe toan bishi manu bara jani hole bi kon manu ekbar bi kini sanai taigan karni etu video do banai dia ase aro apuni gan poisa kan bi MRP kan discount kan bi hotibole mon dagile moi ge comment koribe moi definitely reply koribo to apuni gan sob sai dagi bi moi etu laga explain kori dibo de to apuni gan brabi video do like kuri dibi bal lagise gole do to start kori lobo yeti dika do itu di semi washing machine inega koe aro yeti ki pai ase gole do tai laga body pra explain koribo de moi to tai laga body ke rust proof AP body ase itu pra rust to ola bole rokai di aro next to ki ase gole do caster wheels ase yeti to washing machine laga niche de tire ekta ase wheels ase to itu taka karne apuni ekta chaka pra ekta chaka de lui jabole mon ase gole do itu easily move kuribole para laga ekta ase aro next to ki ase gole do magic filter korina ekta ase itu magic filter do apuni kan kapra litera hala do kitia tulabo itu time di litera ola do tati chama koribo to ami kan time to time yeti saba koribo itu olagina do itu filter do olagina time to time ami kan saba koribole laga ekta ase aro next to ki ase gole do buzzer ase yeti buzzer do ki ase gole do apuni kan kam kori ase aro washing machine do tai ini wash kori ase to tai kam kora do kitia kutum koribo itu time di buzzer halau koribo to itu laga sign do itu laga indicator pra do koi ase washing machine apuni wash kora do kutum hoy ase re eneka ami kan ki indicator dikai dia ase to itu time di ami kan chagina washing machine de wash kora do kutum hoa pichiri rinse koribo enarna explain koribole laga ekta features ase ro next do antibacterial bolsider ekta features ase aro itu laga features taka karne ami kan laga kapra do bishi saba aro fresh rakhi de aro itu hin hoigina yati germs kan nile NC kan bi rokai de itu laga features taka karne to itu laga di ekta ase aro next time Spain laga di chai shule do Spain di do 1300 RPM ase to keman speed tagibo iman kabra do sukagina result ola laga ekta ase to RPM bi bishi speed taka ekta laga semi washing machine di pai jabo aro tai laga washing machine di itu kan ahe yadi ki ase moi explain korina dikai dibo yadi first di inlet water hose inega ko itu laga pipe ke aro itu kinega use koribo gole do apuni kan syntax pra pani anibole mon ase hat pra nogina pipe pra he pani anibole mon ase gole do itu inlet water hose to yati halibo aro extension pipe pra apuni kan syntax pra nigina itu yati halibole laga ekta ase aro next to span cap ekta ase dryer cap inega bi koi duge itu do yadi span di halibo aro kitia kapra kan to halibo itu hala bichi de itu cap to bahar de halibo itu ki karne hali ase gole do kapra amigan socks kan nile do innerwear kan kitia halibo aro itu kitia cap to na halibo itu time de itu socks kan do bahar de olai jai aro span laga machu de itu kushi jai shule do span laga motor do bia koribole chance to bishi ase itu karne span cap to amigan kota use koribole lagi itu without cap bi apuni wash koribole paribo holibi for the best result itu cap to haligina wash span do korishi gole do itu apuni kan karne bi bishi safety hobo aro next di user manual book bi pai jabo yati kiniga use koribo kiniga
pani halibo itu kan sob to yati digina ase to user manual book ya apuni khan sob pai jabo aru yate warranty kan bi sob mention kurigina ase aru next day train pipe ase yat itu do already yate attach kurigina ase to itu laga pipe to apuni khan kitia kori loi jabo itu lui cha bichide pipe to down kuri dibo ina water do flow kuribole dibo train pipe karni do plain surface rakhi dile bishi bala ase kilogile tai pani ro palbra flow kuribole eto plain surface hoile he bishi bhal hobo eto koi dia ase aru yati washing machine do kitia bi extension cord dinu chulabi extension cord di chulai shule do eto motor kan nori do tai pia kuribole bi high chances ase eto karne extension cord di nuchulabi holibi 16 amb power socket pra hi chulai shule do apni laga machine do lasting korina chulabo bishi mano extension cord pra washing machine holebi freight holebi chulai ase etu karne saman do lasting nokore aro wire kan hoile do motor kan do joldi bia hoi jai holebi apni kan laga korde extension cord nohegina 16 amb power socket pra chulai shule do saman bi lasting hobo aro motor kan ki bi bishi pressure netigina saman do lasting korina chulabuli laga ekta ase washing drum de kapra nahala akide apuni kan kapra kan pal pra check koribi kitiaba do coins kan noli do safety bands kan noli do small metal object kan tagi to itu kan hali shule do machine do pia kuribole chance bishi ase itu karne apuni kan itu pal pra check kora bichi de kapra do tulabi aro kapra hala daim tibi eneka fold nukorina palbra asti ni lagi na hali shule do kapra kan palbra tulabo aro last day warranty do keman years ahibo ni shule do company sob ti alak alak tagi kunba company gido 5 years tagi kunba company gido 3 aro 2 years eneka alak alak tagi holibi bishi motor de 5 years warranty ahibo tia ami kiniga use koribo itu laga lop chekai dibo first day abuni gan wash laga drum cover do side te rakibi etu bichi de kapra hala bichi de eti timer digina ase apuni kan 15 minutes te rakishi boli do recolor tai wash kuriboli start koribo holibi apuni kan kitia 45 minutes te chagina rakibo sob to clockwise jabo to yeti rakishi boli do olop rokibo 5 minutes rokibo enaona 2 minutes wash koribo eneka takibo aro itu habichi de kitia itu 15 minutes to bongjibo itu time bra start korigina regular wash koribo aro itu last 0 tak de wash koribole laga ekta ase aro yati takado itu kapra choose koribole ase apuni kan kapra ini kapra chutu mutu kan hoishi bole do standard te rakibi aro strong de hoishi bole do chain long kan aro sweater jacket kan tula bole ase bole do itu laga strong de rakibi aro next di apuni kan kapra tula bichi di pani pia do pilabo itu kineka pilabo gile do yati train option digina ase itu bi clockwise di jabo itu yati rakishi bole do pani yati taga do sob chai jabo ena itu off di raka bichi he pani pal do ahibo nuli ro pani yati pal ahado sob do aro chai jabo ena ase aro next di spin timer ase to yati bi 5 minutes tak tegina ase moi last video di kwa nishina semi washing machine di ro bishi wala do 5 minutes tagi holibi fully automatic washing machine top load kan di ro 9 minutes kan tagi holibi yati 5 minutes tak ahe to apunian 5 tira ki shule do itu bi 0 tak di clockwise di rakile itu bi spin koribo aro spin kora time di kitia bi eneka nokolibi ina kulushuli do spin kora do ruki jabo ina motor gi itu bi pressure di ase itu spin apuni kan kitia pon koribo itu time di aro continue koribo libi itu motor karne bishi biase to itu kan pa karne apuni an kitia bi kiba nokoribe leto tai la cover do nokolibi itu bi ekta koi di ase to apuni kan bi washing machine kini boli pabana ase uli do ami kan JR Electronics alongman ward classic degree next day ase apuni kan visit koribi aro apuni kan cash pra kini boli na pare ina hoishi uli do ami kan laga to kan EMI bi available ase
etu bi low interest rate di apuni khan pai jabo to ami khan laga dukan to visit koribi aro moi next video di do TV smart TV ajikali do smart TV hi olagina ase to etu karne smart TV di ki features aibo aro ki special ase etu laga bi video ekta banawole ase to apuni khan bi ভাল লাগিছে উলে তো লাইক কৰি দিবি আৰু share বি কৰি দিবি ইনা আমি kan laga dukan to visit কৰিবি দে এনেকা কৈ দি আছে সব মানুহে বেছি বেছি কৈ দি আছে চাই দিয়া কাৰণে আৰু এনেকা stay tuned কৰি থাকিবি thank you so much